Mua ina mua. Ina mua le suafo le tama le alo ma le anganga paia ia fatasi le alima outou o maia tātou mua ia mua oilo tātou matai, tātou patia matā matau whono le tua fio mai. E wha so olo mātou titi, wha atoa olo mātou pare. Fe lanu a i le mātou wha soa i louanga le lei, ma louanga alofa le nei asu. A fio mai ma liu mai. Susu mai tala mai ao le paia sa moa wau whanga poto le paia o le puleanga wa tau pati whaatasi le nei tai au fau. Oka le manaia sila le tātou puleanga upenga whailangi le mai moa a si o tātou atunuu i panoa e fia i tū mua mapule. Le tau tele o le au os taulanga wa tau pati mai le nei aso. Tau tele o le vasenga o ti a kono ma fale tua wa hafi fio mai. Tau tele o le au whainga luenga ngā lulue i susunga i whawhengainga i Fesoasoani o tau pati mai a wale Fa'aofuga o lato uso tua whawhine o tua ngane i le tofinga Fesoasoani. Whatalofa le paia o mātua maainga. Le tau au nanga le tau tautua, le tau aiuli, le tau whaiva alo filima. Le watini pa o leu toi pe o whaivai tau mawhainga alo mawhanau, o ni o mātou uso, ni o mātou tua fine, a lupe whalele. I nū malalawhanga, i maota malawa, i le nofo a tapua i a inga. O le asol nei, e mo mori le nei Taulaga Paia, mo le to ono. Tātou te tusi le langi e fio mai le anganga paia, wha paia i lātou le tofinga Fesoasoani. Whaftai ai i le mātua maainga ai meise le au fia le nei asu, le tau wā fio mai. Alala mai lalo wha morimoni. I just want to acknowledge lumame nei le sanctuario. Fiolo wa fionga le sui Akiepikopo. A fio le awos taulanga whaululunga o matanga luenga e fia. Le auso matua, le fionga e apate le taki fido. Le fionga e apate le tovia, le afionga ia patele Kolio, also known as KK. Yeah. Acknowledge foi patele te watu faton sili le komiti whaafoe o Pope Paulo, lona tūla i mai foi le nei vai tau. Iau sua se tupe tonge whai a onga le masina nei, ma le masina o Januari.
Ia, au mitamitanga o tātou ai maise le au whaofu nei aso le mata mai, le awhio mai. Just not to acknowledge o pākere kōrio, whaaluanga pule le lau muangei. You know, lea e lango. E le mwhaifunga kia i le whionga ia pākere pesa mingo, Victor. Le wakausanga o kaula mua, a vea makama pule o le lau mua. You know, le va ai mai lava a inga, me se so tātou puleanga, e a puki lava le lau mua ngei. Ia, ale ko kele foi o ke muso oko, e whai a onga i ngei le ko kele o le awos taulanga lea. You know, e leo iengi ko kongi o le la kou whainga kaulanga, a wā lava le kako lau mua i le aunga kelo sia. Ia, ai awanga i ngalo, tolu. Kipi whawhakai anga i o kere me. Whawhatai mau tilia wa. Le record kusa la ua maua le history le aonga ngai the longest serving mākua i lau mua. E umangele pule whawhatai le stoltas o le masina nei. Ngola ia malolo koe kaliwa le uko koe fo i mai. Ai ave ele mele le malo falpule anga e le kele fa nganga lo wika ile upulo ka ko copycat le e fa ka sama le mekis. Malolo mang malo le se upunga ka ko ngal malolo a full stop. E o ele se ma ko aka ko malolo le ongo fuku. Ko ave lo le upol malolo mang malo pe a ongo fuku. Ai o le vi kua e ka ua inga i fale kua au ka koi fo i mai ngi ua ule vango ka whao i fafu. Ia lau whianga le fale tua malo man malo e lengi ka ko upun mang malo sang koi whao ngai ka ko ngā upu. Ka ko ale akato a whio mai lau a whianga le vi tua. Pe o maria le kele le i. La e kangi le mau le aka o kele e le se mang malo le kangi mau le aka o lauko o lua. O e lava o le vi kua. Ia. Ia o kangaka I just want to acknowledge ia pule mo le lau mo ngei mangai uso au skaulanga e vai mali mai whai a onga. Whai kai a kia ulele mo ng stipend, a le a ea stipend mo le ingi kako mai ingi stipend. Ia. Haile a makale misa. E apea ka ko pakpake acknowledge ai whawkai ma le awos kaulanga nge whamua. Ia, on a not so joyful moment, mo mori fwele ngai kaulanga mo pake le luisa ngele. Le ua ku ua kako. Ia, this is our life. Kako ke ka le maka le vai le ngā luenga, ai arkai me whamaile kua, sauloa, malolo, kalo mo luisa ngele, ia, o le kako o si kaulanga le ua koe alu le ainga o meta seko, i le me tuli umai tātou. Ia, e a maka ngai saunginga fia, polea, kako ke mo mier whamanga longa lo kako wakua. Tātou to ele mawhato ese, whai atu lo tātou matai, o lea lofa muti vale a fio mai. Whamangalo o tātou lupe whalele, le lato whainga taulanga. O ani lape mani se e ngā o lea tua lava e whaafou, whamangalo ma whaatua. Oh
sulu ai la me pau malama. So o ai lo tātou titi, a ua lo tātou pale, felanu lanua i le kalasia la tātou whasoa. I alofa mai a te tātou le atua e ona le mana uma, whamangalo tātou mai a tātou wangasala, ma tai tātou i le ola e whawawau. Amen. tatalo. Iesu lo mātou o li lawe ai mātou mai o mātou lape mawaiwainga. Ie fio mai e pui pui ma whamalo si au. Io mātou so tofine matuangane. Fa'aofu nei le tofinga. Fesoasoani e vai malima. Mo o e male tala lelei. Au mai lo soifua e o mai latou. Wa o e lava e whātasi ma le tamā ma le anganga paia. O le atua e tōtasi. Le whāwawau lava.
o le folafolanga mai le tusi a le perafeta o Isaia. Lona mata upu e lua se fulu ma le iwa, folafola fela folafoa i mai le foi upu e se fulu ma le fitu, se ia o i le lua se fulu ma le faa. O le matua, o le aso lava lea e whaapupula ina ai mata o e tau aso. E le toi titi lava ea, o nali iwa lea o le panona ma whanua la fule mu. E ta ua fo'i le whanua la fule mu o le vau matua. O e tinga ina e whaatuputele ina lo lātou fia i le alii. O tangata matitiva fo'i e oli i lātou i le paia o Israelu. O e na whaasala ina le tangata ilana upu. Ma lātou ta umai lei i le ua whaifi naunga i le whaitutoa. Ma whaaliliu e seina fualava le ua ami o tonu. Awa, awa ai atu o ia i lana whanau. O le ngaluenga ao ulima, i te tonu ia te ia, la tau te taupa ia ina lo uingoa. Ma taupa ia ina le pa ia o Akiepikopo. La tau te mata tau fo'i i le atua o Israelu. O le upu a le alii. To
Ia whatasira lima o tau. O le forfulanga fiong pa ialo tātou li, mai le mangilia pa ia mātaio. Tala lei, tu sia matai o mtau po iwa, hol fola mai le lus fitu tol sumartas. O le matua, o whapola ina mata o tau waso to olua, o na o lola whatu o tua. Ua mali uesa Yesu i le mea, o na muli mai e le ia te ia o tau waso to olua. Wa ala langa o whapea mai, le alo o Taitai, e alo wha mai ati maa ua. Wa ulu whale ia i le whale, wa o mai ai a te ia o ia tau aso, na whetale ia tua ilo Yesu ia te ila ua. Wa ulua whatu o tua mai ea ia te au, au te mawhaia le nei mea. Na la whai mai ei lea ia te ia, i oe lea li ie. Ona pai atu ai lea o ia i o la mata o whape atu. E pei ona o lua whatu o tua i whape lava o na whaia i atu o lua. Ona papula ai lea o la ua mata. Ona matua whetalai atu ai lea o Yesu i ate i la ua. Ia o lua ne i whailo atu stas. Aua la o ma whaalaua i tele le tala i ate ia i lea no uma. O le tala le lei le li i. E lau meseng fai a nge wangalo, o le I pakele masedingu. Sorry pakele. Sa pule foi pakele masedingu ngei. I le sivai kaimi ma koe o pakele kōlio. Ngā kuri e se lor sarisio mai ngei. A makalo e pakele kōlio, vikariango, o fo ilangi, may rest in peace, farangi ko maturingo, fo ilangi, may rest in peace. Fa solo mai la ia maselingo, koe fo I mai kōlio, James, fo I mai lola ia o pakele pesa le, umia iala pakele pesa inge. O meiang o kamwhai acknowledge e ngalo e maselingo. Fa alongo ko al kale me fa peo la ma ia le wo long en men kale pakele maselingo. Ia o ka ngaka nge ngā vaema lima e alu e alka ko lau mua. Ia ku ulanga mea ka ko liliu ifo, liliu vai o sina, ile ko ongo lea. Whaatulou, le pa ia ma le malu, wa whanga poto. Tulou foi le tātou puleanga le lato tapo inga, a le sila mai mua si o tātou watunu pele o Samoa. Tulou. Malau kanga e kongi aku le launga kakingari. Kasi alanga launga I Fa'aofuga ke le alu ke le ai. O anga mea I e kolu. Ono sai. Le whainga o whai ar kausanga wa kua ngai mara kausanga ko le lua o lua wha. O koe wha mangako e le launga kakingari e le suia. I Fa'aofuga o Fesoasoani. Ngā le kolu wa me kau, o le pasi lea ngā alu kua ia anga, e ngō le ono sai,
ono sai, ia kuular ka kingani. O au o ke alu ile akar ka ko puleanga. Kulau ka koua se fai lavar ko ongole e lui kau e pepelo pe a whea koi o kale maa ngai on mele la kou o aku ai. E le ai chili chok e le ai askulimi aso uma. E ai lopa e a fulingi mafkoko a kupu mea ngā o ngai Y2K OK fine ko ngā luenga. Au ale whaalongolongo ki ngā. Anga le me maa ngai ai o mai se maka ngā luenga wha mai au ole si kia mako pakele ole master A4 le mea. Anga le me makalasi ai si mai se maka ngā luenga wha mole pe ape aku ulma ko kofi ole le leia. No kalinga fie whalongo. Anga le me mangaia pe asi mai ngu umalar fang. La ua fionga ai le whaia si kianga waku le mako ingon mako kofi awale. You know we o ngaka mga au loku ai walu so o ipu kofi kolu le fia. Anga le me le mangaia. O le o mai o makanga luenga ma au loku mo fai mai la ua fionga mo mia le sui o se mako pakere. Mo mia le sui o se mako Fesoasoani. E oki le mako ki a kongo le iai. Le ngar kau ai a kua a ka ofi a le ai koe ksang kau ai. Ai le wha au au lau kala o kala ko ke le ole pa ia ma le mamanu o makua ma ai ngā leifafu. Ale sanga lau sunga le whaafenga i ngā silinga whalonga kai sawa i ape ai fio koe e au mai umale pa ia o a inga la e kuku ma lala e lewa ai kasi rua kolungu fuanga e le menkangaka wha mole el sang. Pala ulia mai au mai ai ko kele le au makukua le iai. So se o fai whaali ia ale sanga a fai whaali kanga kai o mai. Luma ile. Wantila ye selma yoko lo kikilo ko pole o sarkimu left right al manga ye le umo wala na fa uya fe al sanga ngalo wale fale a ye le afai ai wale po eleva ai al wai o safai angal mele kalinga fe falongo ole o mai o au loku mangu fai mai la o fionga mangai ako aso yele se mako kofi sa o la me ya mako awa vaku ngele mako kofi ngarkinga ngai fai pele ki au pe a ko le me o kalanga o kako fa aka ngar kako puleang kusala au kikilo o le lui le vai fole le fai kaunga mo ma le evangelia ka waso o le arka ko pikola au e o fai e o e fa pupula ka waso i au loko i makanga luenga vai fola i le catch muli o le evangelia fai Yesu au le ka ua se si le mele ukupu ana mengo o ka waso ka lai i ngu makua o ia ngu le kala le lei ua pupula maka i le Fesoasoani leanga wha pulama le ki a kongo leanga
Nga sau le mea ua pupula i maka o le mako au loko. Le pākele leo ua pupula i maka o le makanga luenga. O le upu ngā le kua, o le arka ko maka whaio i e vai malima, ia pupula maka o le pa ia ma le mamalo e ka le sia, o ngu ma la le fang. Ai lora kako aku, wa aki le inga ka waso ka ngaka. Onga kako, onga elelei ape aka waso ala ko ia i ala ko. Ai aka waso onga kako, ele manga ia. Ele maka ngofie. Unga koe fisidi ngia la i or kako kofinga. O ele pakele, o ele ki a kongo, o ele sosoangi, e vai malima ia pupula maka. O ka ngaka au loko. Aua kako ke fia lelei. I ka ngaka au loko ai faile mea lelei. Faile mea kongo. O le fia lelei e uma kai au, makalaka kai au, a le fai o le mea lelei e kausa ngā, e ola, e kupu. Pela o ke le ka wonga ia waenga i ele. O le lui la mo ko e pepelo pa faku, o mea ngā o ko mamanga. You know, a ko sila ngai ele Mosese o lakalaka mai a pia. Pa pe ngā fore kausanga le nga ke aku. Na e polo mamao uma, pe aka ko whaangale a ngawa whaakirikiki. O le maanga ia ngāra ko whinga. Kiki ino i eis ka ngaka lawa ko i inga mlo makuele isi iki ai sawa. E whea kulofa mai, lawa whio ngai pikopo. Makele whio sawa i anga e whiwha o ngā maa oi. I high profile a o ngale ngai a pia. Mai maupeanga aka e pikopo ngā kai. Aua ka ko ke whiriwhiri ngu wala kalanga le ka ki ngari kala sko inga leo al paki uka oko aku. Au le ala e whai e se whili ngu. Ngā le ka ua kua o ngu kua sa vai. Ka ingo e a kua ia. Aua ka ko ke whiriwhiri ngu. E soifua le a kua i whale alupo. E soifua le a kua i ale paka. E soifua fo ele kala whakai o pia. E le ku la foa i ka kou e le kua. Ai se a whamai le upo le salamo whakale e angei. O le alii, o lo umala malama, o lo whaarukanga. E le whaia la mongi a kongo mong sosoange e work within the metropolitan of Apia. E wo fifia o kele mele wa ele ngā lue au mā koe a pia ngā. Ngā ia sau ma pōpua ma si Kwa o loa ingu Mountain Dew kukuila le ngā wawe whioki ai po ngā ua ia. A lau lui le mo o kou. Lau lui mo o kou. A whainga kāre ngu ule kilo ai vi ia le ali. Whapupula ka waso i ngā. O le kako ngā luenga ngā pākele ki a kongo sosoangi. E alanga maanga ia sosoangi. You have to do it in the spirit of humility. For my Pope Francis le kaimileanga canonize ai ia le sosoangi Papua New Guinea. Ia. Mai le la unga Pope Francis. O le catechism, catechism. O le sosoangi o le whaiaonga, o le keki, o le upunga sa whaonga. A le ekalesia, the catechism of the Catholic Church. O le ronga, ai at lola ia Pope Francis mai. Be a joyful catechist. When your teaching is joyful and happy, e pupula maka o kawaso. O le luinga a Francis, le Catholic world, i le whapaiainga o le whaawea masangako.
A joyful and happy catechist brings joy and happiness ilanga ulok. Ia, kou mamalanga, e pepelo pa whaku e o manga i o ngunga kou ke o ai. Skamai kei mea le ngala koe whele ki whale alu po kai koe sau. Ka ilo po le ale umile la alua i sa whaka. Awange i wawe o mai o kou. Awa foi ko kuria le ongo whea koe leo koe si kiangi ongo e mai. Bishop lawa ongo maa ua. Wa kat le ongo. Ek si kia le kasi, si kia le sur kasi. Waka koe whaia ngu mela e whaia le akua. Alka ko o nganga, that's all we need. Waka ko ke whai kai waso. Ia, ko whai poiponga umau ke whaia o lau lui lea. Look after each other. O le kala foi ngā o ia o lua le la ka ulo o e lau fio mai e lau sunga le whawhengainga. Ma lau wharekua. Awa le oso le ulu le upu whengainga ma le wharekua. Ai ia ulo lima, you look after each other. A o ngā whainga ka ma luka le mea. You hold hands. Ma whai le whaka. Sa u ka whaua ngafi le lau ngā kongi au graduates o le a o ngā whakaika i songi anga. Kua uke i alu ma kua ke le alu me lai o se kei o. Pa wala ula unga ngā whai ai i whai a o ngai a ngā wha o graduate anga. Look here. O le ale look here. O le whaingor kako ngā luenga e whai le loko ma le whaka. Wa yele anga sefo ele war. Le anga mai lole ki a kongo fou, le anga mai le sosoangi, ko e kusi le limo le pule anga o a e mea lai whai moa. O le aile lei mea lai whai moa, a oki a oe ia, o oe, a wole kua ia le formation. Pe anga fo ima kou pakele. Wa e mea o whai fiki maloma, ma auskaria pe ale anga le pakele. Aua le kua ia le formation. O lai maanga ia po kalame a moa, ma semi ngā rio. A oki a le ngalue ngalkangaka, e lo look here. O lai look le ia konga mal pusa apa mar ke ukusi. E ke look lo whapea ngā le mele ngā maua le alapi lau mea maua. Look here, e whai le whaku. Su e ka waso le au loku whapupula. That's what we do. That's who we are as catechists. Wai, a kako woa le isi o kako puleanga. O mai miso ngā le marisi. O mai ngai whaiwhe au kasi. E kasi whaiwhe au e laku i asa au e kau i o i kanga. Aru solfangua. A wainga o lai o Fesoasoani. Ko fule au loku i kanga e kau i asau. Sau salai lua, sau fele a lupos. Sa kau a papa a wala. O le history ngā kako, ngalo le loa kako archives. O le history o kou sosoangi, ngā vae malima, ngā kua i aile au os kaulanga, ngā i pākele mai whaamisio ngā le alu sofangua, lako uma ka penga sosoangi le Misasa. Ia la wha uma lau kalanga pe e alu aliu oke mai le mea fiwa kau e wha alu fonga le ina happy tone e alu aliu mai le oke. Ngai o uso makua whawhinga. A wale wha alongolong ki ngā. A whaia ku kiru le mawhaia. O ke le ika pe au mai e koe kongi mele solo. Akiepikopo. O ka le whainkaru ngā luenga. E wakuru ko ole ma o rua pe alu ko fo i mai wo kongi so se a wor ko fo i mai wele upu ma a velo ola ia onga mai mau pe nga ma ia lo le anga ko ke lo upu pes a vero ko ola
o apuki o kou e mākua ma ainga kou ke o mai kou ke o. E whaapupula ka wasu. Kou mamanga aua le oso leu. Aua le oso leu. Pau ale me whai le au loku. Le lau koe alu loi basic sia le uoki enga nuenga ki a kongo. So. O le kao le angelo le kai au. Ai enki a kongo I kele ki a kongo a le pa kele alu o e whai le kalisuanga. Ai leo lea se pa kele le ai mas kalisuanga o kanga kai masanga o le whansa lai pēr mo rio ki a kongo. E koe sau lo se li poki whapenga o la kua se I mar ki a kongo. Mai o e momoe kou whale e kou kele o I ngu malala whanga e momoe ai. Au ar fia ia. La sunga la whewanga ki a kongo ma wharkua ia. Ka whai ko ngai fo ngi ngi ai. Kai. Ai aku ka ngaka le whai whako ngai le. Paulanga me le pite sosoangi ki a kongo le kakopula. Ka le longo. Ka au ma le fiafi. Whai la wa onga sa. Whai whai ngofir konga lua. Au ori fia ka maa mai. O au loke la vele ko miki la le. O le. E ave unload septic tank sal pule anga e mai. O la venga ko miki. Kako wo kako miki. I le whaku ainga kausi o le au loku, ma le makangarua. Mausika I le ka māpule o le makangarua. Pauanga, mai whameka kingali, ono sai. Ta ma le alo, ma le anganga paia. Ki au kulo vai. Le suafo Yesu Kristo na kanisa. O te wala o tuai na ia tula I mai a fai lo loto moni lea te fia maua te fina Fesoasoani. Norman Monica. Cornelio ma Cristina. Ioane ma Fusimau. Pelanuai ma Faith. Pio ma Pua. Sefilino Caterina. Usoe, tu whawhine, pe ua tonu I au tau loto, whasa ma whapaia au tau atoa, molo au tau angawaa, o le ngaluenga le tua. Ioe, lau loto moni, ia whapaia ma ula mo
le tua, ia whamalo manusi, o tumai kuma, o lana ngaruenga. Usoe matua whawhine. Whai taulanga o le tofi Fesoasoani, o le whai a onga mo whanau o le atua, i lo lātou ati na e whale tino, ma le whale anganga. E au noa ma sa fia whai taui. O le taiala o le whalofani, ma le file mui i uso a tangata umalava, e au noa ma sa wha au au. O le taula mua i sau ni ngā lotu, mga luenga o le whātua tua, ona o le alofa i le atua, ma le whaolatanga o tangata. O ulua o le whengainga, o le ustai le vao le nuu, ma le taitai o le kalesia. Pewa o tau mawhau lo loto, i le mamafa o le nei fatu ainga. Pewa toni o tau loto, o le au tau tausi i ai, ma le whamaoni i aso uma, au iai o tau i le tofinga. Lena lava o ngā sofa moe, ma le whalonalo i kalasia le atua, atoa mai kuinga Iosefu Paia, no ngā sufaima. Uso matua whawhine le suafa o keriso, suafa o lana e kalesia, o te talia o tau le tofi Fesoasoani. Lea o le a whaasaina ma whapaiaina ai o tau, mo le atua malana ngā luenga, e ale le tau tinonga, lea ua o tau whaia. Ia tātou tatalo. Le ali ia Iesu Keliso. O ena e tongi o laina le lalolangi lunga o le la au o le koluse. Mo e feta lai mai. Ai ai se ta se fia muni mai a te au. Ia tia ia. Ai amo lona koluse. Ia so uma mo muni mai a te au. Ia lopa mai ma whapa ia nei koluse. Whapa ia nei sulutanga. Ma ia vea le tamau aingo lau toto. O sili le pa ia, ma ala ia vea ai le koluse ma le sulutanga, mo i lātou o le a ofuina, ma asoa ina, o le talita, o le lātou whātua, o le lango ma le whamoe, o lo lātou olo, i taimi o le whaingata, o lo lātou whamalo sianga, i ngā luenga le lei, o le whailonga lo lātou manu malo i le whiri, mo lo lātou whamawhanwhananga, i le tūlā o le oti. Ia vea le koluse, ia vea le sulutanga mo i lātou, o le whailonga lo lātou wola, i le pua ngā malou maliu, i le olanga whawhaitaulanga, ma ia lātou maua lo lātou taui, le olanga atali o le langi lavalea. Amen. Mai le vai ola, ma le vai puna e whapa ia le nei koruse, ma le nei sultanga. Amen. Ia mai le vai ola, ma le vai puna, o e lo mātori e whapa ia le nei koruse, ma le nei sultanga. Amen. Mālola e whai. Au
mai le vai puna ma le vai ola o elo mātou tamae whaapaia e ne koluse ma le nei subtanga. Amen. Malo, malo. A mai lo vai puna ma lo vai ola lo mātou le ie whaapaia le nei koluse ma le nei subtanga. Amen. Malo, malo. Mai lo vai ola ma lo vai puna le ie papaia le ne koluse le ne subta. Amen.
Stai le maunu, ma Taitai le Kolisi Katoliko. Yesu lo faula, ya Zania Maganofa, ya Mesa Sunoma, o Maia, Mama Ola, la Fio, Mama Paia, ya Fesoasoani, Maia Famalosia, ina yo Tasileta Sunoma, Mama Manu lo swafa, atoa manufaa sama, osuatanata. Amen. Ngalo Paia Yesu silisili lo wanga malu. Ngalo Paia Yesu silisili lo wanga malu. Ngalo Paia Yesu silisili lo wanga malu. Ke le isoe mātou te ipo mawhapta iatu iatu oe. Ke le isoe mātou te ipo mawhapta iatu iatu oe. Ke le isoe mātou te ipo mawhapta iatu iatu oe. Sungai whapea ngai ngā mautou paletua. Wa whapa ia lo tau sultanga, I luma o le sultanga o le whitanga ngalo pa ia o Yesu. I luma o le sultanga o le koluse pa ia Yesu, awane ngalo. E tau ave le whingalo pa ia, a o le koluse o le manu malo, o le tau angava tau lea. Ia pāmanuia mai le tua le tau topinga pou, lona suapa le tamā, Malealo, maleanganga pa ia. Amen. Pamol-mole, mai se pati mo soto ani pou. Iwa. Ako ipo. Talusanga pala waitele e vala au pea I le kalasia le atua. Tātou tūtūla I whamore mō. Ia tātou tārusia le te māpaia o pe leo sifuru marwha. O na uso a Akiepikopo le awos taulanga le au no fovoto. O I lato uma o foina atu lo lato soifua mo le atua mo na tala le lei. Tātou o lenga lea I le li. Tātou tarusia le file mua le laulangi. Se file mua le whainga māloa si a tātou atunu nei o Samoa. Se file mua o awhio anga malalwhanga o e kāresia a o se file mu to tonu o tātou a inga taitotas. O le tātou o lenga lea I lele. Tātou tarusia to finga Taitai. A wina mai le anganga o le atua. Wha tonu wholau ai whai I lana ami o tonu. O le tātou o lenga lea I lele. Tarusia I tātou uma wao whanga poto mai ni aso.
e moli mauina le upu forafona na mana maina e lana wauna. Ia a se fa'aofuina foi o ana ona wā le tala le leia le atua. Mātou uma foi o tātou sa tau asu, tātou talo mana o le atua. Au ina mailo ana nganga paia, ina e whapea o na whapapuloina o tātou mata whaleanganga. O le tātou o lenga lea i le ali. Tu whakase o tau ngā, batu tātou tina paia tawaru mai o tātou tāwhana. Maria Amanu. Malava o no keliso lo tātou wali.
Ai ngau le atua i au tau talo ne e tali leia la tātou taulanga, e le atua le tamai o na le mana uma. Le alie, mātou te le mawhaia se mea e au noa maoi. Oe lo mātou a matanga lo mātou o ngā tonu ma lo mātou i unga. Whapea ne e tausia i mātou lo uanga lelei. Whapea foi o na talia la mātou talusanga i le nei taulanga. O le mātou o lenga lea, o na o ke li solo mātou ali i. Ia fatasi le ali i moto. Ia fatasi o ia mato. Ina si ai o tau loto. Tātou whaftai, le alilo tātou atua. Le tamau le atua soifua whawau e o le malo si malawa, e mimita i mātou e whaftai atoe. Ala ia ke liso lo mātou wali. I lona lava whamawalalo, nā fio mai ia, to tonu e mātou o le tangata. Whātau nuu ai fōfuanga wa lewa o na whaia. O matala ai mo i mātou, le whai to o le whārotango, o mātou whātatali atu nei, mo le aso, ma le whāmoe moe o le whārotanga e whola ina. Mātou maua pe ato e fio mai ke liso i lona mamalu. Mafuanga ia mātou whātasi māngelo mālika ngelo, au pai au mai le langi, au lātou suina la lātou pese whai tu mau, o lovi inga. Alia we matua paia lava, oe o le punanga o paia uma, a wina mai lo wanganga e whapaia nei mea lofu, a vei la tau mo i mātou, o le tino, ma le totu, o lo mātou wali o Yesu Kelisu. Au le tuina atu i le oti na ia tali e lo na lava marie, na tango i le areto ma vatu i atu i le whaftai, tofi i ele areto ma vatu lo na usoo ma le whape atu. I nā whatango fia iai o tau u malava ma ai o lo tino le nei e fōi nātu mō o tau. Ai ala tau mawtanga ntango i leipu, to e watu i atio e le whaftai ma le vi inga, tu watu leipu lo nā usoo ma le whape atu,
I nā whātango fia iai o tau u malawa mawheinu iai, o le ipu le nei o lau toto. Toto le whenga i ngā whau ma le whāwawau, o le a whāmaringina mo o tau matangata uma, mo le whāmangalo ina o angsala. I o tau whaia le nei sauninga, ma whāmanatu i a te a. O le misterio le whātua tua. Tungolon maliu malon tu mātou te moli a te o le tamae, le nei are to le ola ma le nei po le whaulatanga, mātou te whaftai atu i a te oe, wai alo i e mātou e tutu i o luma, mau auna i a te oe, Fesoasoani mai a mātou uma, o e ua mātou whanga le tino ma le toto ke liso, ina ia whata stasi e mātou, I le mafutanga e tasi a le anganga paia. Le ali e mana tuala we ka le sia le lalolangi ato. Ni mato wola le lofa fatas, ma leo sumat fan mato tama paia. Mosese mato Akiepikopo, ma le itua inga sau malama, patase malo nu fatu tuo poto nei. Ia mana tua mato usam tu whawhine fo iatu lo lato malo longa mat whamoe moe te tu wae. Ia e talia I lato patase mtangata mali ni umal malama o lawa fio. Ia rufu mai ate mato umalama. Nia mato wa ngā mato te wai patase le ola e whawawau. Ma reality na tau po wole tu o Joseph pa ia lantana. Pa tas ma apostolo malau pa ia uma. O ene patino ina lo pinanga lo tupulanga uma. Ma tot pivi pa nene fa tas me lato I lawo fio. E lato lo walo o Yesu Keriso. Le tamama mana e ono ia whātasi mai ana ia te ia, I le maptanga ma le anganga pa ia, o le vinga ma le manu ato wai lawa fio, I le whāwawau lava. Tātou talo ma le whalangolango le tama, le tatalo nā wā o e ke liso mo I tātou.
Au mai a mātou le file mui o mātou aso. I lo alofa muti muti vale. Whasau mātou mai le angsala. Pui pui a mātou mai atunga runga uma. Au mātou whātatali atuma le whāmoe moe fia fia. Mo le fia mai ala mātou whaola. O Yesu Keliso. Keliso ne fai atu lo apostolo, o tu atu ia te o tau lo filemu, o lo filemu o te foa ia te o tau. Awane ie sila ia mātou wangsala, a le fatu o tuola we kalesia, au mai a mātou le filemu, le tase o lo malo, le awa e soifua i le whaavavau lava. Ia ia te o tautu mau le alofa o Keliso. Atu fasol file mu Keliso. Pauta ia Yesu Keliso. Pauta ile na te vese ang sala le lalolangi. Amu ia o e maa ua walaulia i le tani suanga le tamai mamoe. Pea tino ma le toto Keliso e maua umai tātou le ola e whaavavau.
tino ma toto o tātou hori whahola. Mai tātou pati whaftai eire. O whai alofa fōli tai au o vela whala. Ei leon manatu. Nā tau mwhai se pu'u e pu'u aile tātou sauninga le toi. O le o ese tau sanga nei mai tau sanga o mawai atu. Sa tele vaenga sao i aile whaasoa e whai ei awards mo wawau. E pe tai adi ua i aile manatu. O le a whapupu, ma le a whataungo fie fo. Mai o le se whautuanga lea le tamal pureanga. Wa tele na ua i whailonga me sa whatino le tausanga taluai. Ai aunga ile me tas. Le lawa i ele whamoimoe. O le a na le whalawa whailonga whapitoa. O le a award lesson nei. Ia ai lisi vaenga. O le a taoto ona o le e kava uma i tonu meta o le 4 pillars of education. Mena lea, ia mātou taleina wa le whautuanga wa mairita mā. Ia o whapea le a taoto i fo nei vai tau. Whapea leo sa mātou whamatalanga. E whalawa whailonga o le a whatau oina le so, o le to iei se tax. Ai o le a whai le overall prize for whaletua i le home economics, o le best overall, ao and seminario in general works. Ia, whapea foi, ia ma le top student overall. Ia i foi le whailonga le top whaletua overall, o na whai lea o vaenga pe whaipu o le a award i le taihao nei. Pele o se matou whamatalanga, ua maea o na tanga iai whaia onga, ia e maise foi, ia o ngā ruenga ngā wao mwharatua. Maenga mua, o le best overall wharatua in home economics, e vea ele sewing mo le cooking mo le leadership. Mai o tasi moe, ia le lawa sionga wha molo, wala watu ma le awalawa ma le whanruana. O leo na mawaina ia le best overall whaletua in home economics. O le whaletua ia Amelia Leota. Nuna lua, o le best overall ao and seminario in general works, carpentry, manual works and leadership. Sponsor ai la onga. Mai ua maua e le sunga le ao, ia whelanua i tau whinu. Talo atu lava tāwhi pēr whauranga, ona tau turituri tātou teimi e maea, ona ula le whamulmole. O main awards to 025, top students in 4 pillars of formation and education awards. O le top whaletua overall, ua maua lea e le whaletua ia Amelia Leota. Our top students overall were Mawale Sunga Ya Nomen,
Te la wela o fionga, Akiepikopo. O nisi lau vaenga o tutoe, o le a lau atu nei, a le a tufa ia suspasi, pe a maua sa mātou teimi, a tau na whai lo atu, ia o tō pa ia manu maru a inga wō mai masani, ia le whai unga a le staff, ia mo mataulia fo le a onga le newa sponsor le SQA nisi o mata upu, so nginga o pili, ia me whai ia onga, o le la ua, o le whai unga i le certificate, foundational certificate in theology level 2, o la tau nei ua maua i la tau a onga, o sunga pate le sion ulua, pati mai, o le tua ia Maria la Selapine, o Stefano, paki Kolisi o koure whaku meia. Francis Skelton, Massa Bernadette Skelton, Malaki Titali, Christina Titali, Anna Vasili, Jacinta Belinda Nanai, Onisi Mowal Certificate Level 2 with distinction, Ole Sunga ya Atonio Tuia, Akenese Tuia, Petelo Yosefo, Yulia Yosefo, Alapati Nanai, Telosia Tofaiono, Mary Fapopo Nulua, Ma Mose Pinati Tofaiono. Ole certificate for in theology or award ile faritua ya kenese tuia. Award the certificate there with distinction ya Antonio tuia. O le diploma 5 le lai mawal vaenga le whaule so. O Monica Chin Cheng Lang. Planwai tau finuu. Faith tau finuu. Na Faele Leota. Sio Sefo. Maima Sefo. Our diploma level there, award with distinction. Maua le sunga ya nomen, malifalitua ya Amelia. Ya, meleanganga whaalualu, o le pupu na leo tamu whaiai, ia maleanganga whanau Akiepikopo, ia whaititia, whaatau o fia, ia moe mo le whai ungo le tausanga. Mo le tuaile nganga whaftai lau whionga Akiepikopo, e poile tu aina sa al mamalu o pa ia o matua ma ainga ia mai se foi o wo e masani o Kolisi e fa per tu planga televou au fenga ruenga pa ia le tu ti akono fale ma so san mo to fal tu ia manguia Krismasi marca sang fo Pae malima mole, nei wha moe, malo foi mo kapenganga, me se le wharkua ia o kelia, i me whai. Ia, matu wae, a inga, senga o te akono, senga o Fesoasoani, ma whaletua, e mai se au so Taulaga, ma lo war ko kele o le au Taulaga le pa au mai e fai a onga umai ngei i le kako wa onga. You know? Ia. Pa kai lau maua kako Fesoasoani fau e ko ongo. Ia, e ko ongo fo le lisi la e o
o le au whaingaluenga laua me fonga le medical leave. Usa o le ae lo whale kua o akui se o vai fo mai. Ai o mai se whaauaungaluenga, so God is on our side. Ia leo kele a upu I manu lo ai iti mala. Ka kokulai mo le talo. Le tamae, we whawhanga lo nu o lo aingo lau whanau, le manai mai le langi le sakala meta o le Eukalestia. Au mai lau Eukalestia mātou te olai, au mai lau me alofo le poto ma le atamai, a mai le angavo mātou te ola alofa, I le ola whale tangata. A waile nei sauninga, ia e talia, la mātou tatalo, mō mātou Fesoasoani e to ono. Le mātou o le ngalea, o nau keli solo mātou ali. Alala mai lalo, mai whaaloalo, le la whaapupua kua le sitianga, o le setianga lona lua lea, ma le setianga muli foi lea, o le au whainga luenga, o le aso na fua, le aso valu, I le aso le whaunga, le awhionga le te akono I a pasi, ma le awhionga le te akono I a ione, whai ele setianga o le au Taulaga. Ia, ngā la ike a whasuia inga mai le sikianga Moamoa. A le sae, pio ma whapuaelo te vanga. A maile, atonia ma atonia tuipea. Fale asiu, falaniko Mosese I lia fala. Fastotai ulio ma tauatai, leota. Fausanga to e tu ma akenese palta sala. Laulii patolo ma kasileta, patolo. Le awaa Akiepikopo ma eseta, lo pala, le tongo Savelio ma Telesia Brown, lo tofanga Fred ma Keleofa Wolf, lufi tolutasi ma Malia Paia aua, fa aprosto fiore ngore. Momotai ti ufea ma Monica toluono, pautasi lui ma Emiliana faitaua, Samatau tanielu mo oketi tuilangi. Ti avea Fifita ma Antonina. Vai teleuta sanele ma Amanda. Vai yusu kelkolio ma Corretti. Vawala leo ma Kalala. Salua felanuai ma Faith tau finu. Savai. Awala Nicolau ma Masei Siripule. Fale alupo tai Cornelio mai Moamoa nei Theological College ma Christina. Lano e tuale Martina sai awala. Le fangoli Paulo Martina e sai lano. Maota Norman mai Moamoa Theological College ma Monica. Paia Sefilino ma Caterina, mai Moamoa Theological College. Pua Kaspale ma Coretta tui Salatai. Sa taua Abrahamo ma Arietta Scanlon. Tu futa foe mai Moamoa Theological College Ione ma Fusimau. Pa ia o kako puleanga e mesel pa ia o saungei o le swinga lela ia Theological College. O le avaku ka maiki ka mawhai, le whaalangi ka kou ka maiki se mga lio. Ko a ka ua or ka maiki se mga lio pe a o I fiki ma whafu. A o ngei o ka maiki kama ka mawhai. O le ala o aku I le awaka ma ka mawhai, o le iais I a sio vai fale, ma pakele Mikaele, Lafaele, ma pakele Mosese Vitolio tui o mākou le la vaia ia kama kaumawhai I le Iesu tama mea.
ua kamisia le la o umalo au ainga ua maua umangu vanga ia mila le la ia e o kama se mngali o kausia uma mila i o i le awa o le momola la ba ai lava le team le ko fa ki a kongo ko kolu ki a kongo ma le sosoange kasi o le pule o le Moamoa Theological College mai le aso Moamoa Ianguali lua ongo ki a kongo ia so pele ma folole mai Moamoa Tai o le deputy po le langolango pule Taitai longa lua te a kono pentito me epifania mai nukunonu o ngole kele kamai ki ko e lau ngei kele fo il pepelo ya faftai mo tili o le au ko e lau o mai ya ko e lau e vai ko e lau o ati nae por minska fa ko anga mai le ele o le sunga ya tutusa ma senia mai ya sanga i savai o le au mai e faika ko fa ko anga ma ia ma me umanga o fainga faiva minska o fainga faiva ma fa ko anga o le tina of study o Maselusi ma aniva i o le ko fale team a e ko e kikilo i ayungi a lako lai fum falmea ko ia vese umana ko fale a ko fale le fai ele whaka i ka inga ele i la va aia e la koule ai ngo tanga ko Joseph pa wale me e va aia ma ko o le a fai le ma ko lisi o fai fe au e o mai e fai misa ya so uma maso kai kase le mfainga vesel le ukale skia ma ko mai foi ma sio vai fale Mikaele la faele ma u e fai ko sio ma sakala meko le laumua san ko e sau se si laumua e kamai kiki e sau e le a onga e o uma wa fasa na ko e sau se se ngofo fonga le ngana ngongo ai ngofo ngei you have to go to school. Ai mai ko kauskama alen kauskama avaku umaya ko fa mau o ke kausia fa ngau pe fa sa longa ko e o faini fa ngau pe alen kauskama e o mai i le laumua ai sanga o mai ka mai ki ngofo o le mea ngā le kuku poi fa afika auli o le maruana ma le aisa o le lei o ngi mea fai a ka maiki o le o kai ngau sau ngeia sias ko ki au ko se ia fangua le wa ave le au ko e lau le ma se me okupo o war fa ko ruai e ai se me le la ko fe Silvelio ta fele Manuela e ko e faola le toke lau pasto senta i momoi o ku waile lua o ongo ale ola ngo alu maka ko lu o la le skuli mangu la e ola mai si o le se me okupu ai ngalanga ave ia le fangua i kupu maola le Catholic community to kelau ia le la ave ia Silvelio faile ia nga fakai nga ko lau ma fai ai me o nga fai o mai ka mai kia o nga le meske mo Chanel ale wole ai manga me wo esar me wo ki fai wo pi o ale alu ko lau me mele wal wai mele le la ko e fio e pa ke le maselingo i ko lau ko e fa sa o le pi i o si ki anga nga mar fa alo a wange kangi se si ai fia ma vi ia le ri i ko si ki anga fo o la ko for medical check medical reasons o Mikaele mtali ilangi tau finu mai le Kongo, Josefo ma menime, tuala mai mota, Paulo ma etevise, Vitale mai lufilufi, Faalongo ma Josefina, Alosio mai potas, e Faraima ma fangaloa, Awala mai le awaa, o Mika ma lote, mai fasto tai, o le awaenga le, o le kakala ai e suta me pe, fio kwai ka ko au ainga le e vai fo mai ma kausi le Akiepikopo o le Yesu tame mea o le mea nga lo ia ka ko pule anga fa nga lango foanga ma le fai ki a ia o e o mai ai ka ko ainga o ai ka ko ainga o le au fenga wenga
a ieri kai mi ua ngase ai whaonga ai o le Iesu ta mea ia o le whaasilanga le ma le whaaloalo i le kako wau fia ai kakalo mo le suinga lea o le au kaumawhai Iesu ta mea ngā le ainga o sangako Iosefo le ngei ia kakalo o le mele iai e le imangi a o ngai whai a Januari, Februari, mamaki o ke manga o makuai wha mamā ale loko a e o mai kulisi e fia makamaka le kako a onga. Wa kau i kai le wha mai whangua o malai kai ma i o le kako lela ngā le whai mai e wha leimo mo filotiko e le ma whai e wha kai mau ki lia ma pa ke le pesa pe a le lango le puleanga o mai loa kako o e whai wha le o mai sa ora kaka malango mua vau malanga whang vai ai whai e uli papa kiu e kau mawhai pea umale moa ngā vau o le mea lea e le se a o ngā whakaima o ki lia ma pa ke le pesa o kako o mai loa so ia le wha mai whai wha lei moa anga le uma whai ngofungo kaka maonga pele ki kele ma kupela e mo o mai e wha alu i e whai kako ele ia ma umala i o kala Mosese e le nganga whaafikai le wos kaulanga uso a le au whainga luenga uso le au vaenga le ufa o fungei le vasenga o ki a kongo ma whalekua ma lo ma ngakua pele ko o whale la o mai e whaile a onga e o kulo i a yungi e le suinga ko e whaifo e le si kako si kianga i a yungi le askolts fulu ia o ngai meanga o le awos kaulanga e umar wha unga le asonga fua i kai le kafidro o nga whaile i or si kianga longa lua a le awos kaulanga ma le wha alo kele lava ia manguia le ngei aso ia whaatasi le lima oto ia whaamanuia mai le tua e ona le mana uma le tama le alo ma le anganga paia Ele saminga i nau yo tō manuia. le atua Taulaga Paia, le whaamoi. Taimi wha soa